Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia ondizi TV mkwani vene ase entunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberio ubwensa kia ase tokoba togosanga nabageni vaito ase ebirenga au nomoroberio ogo chirakeli tukolie wiki ochaka Jumatatu goika Ijumaa ase tokoba togotwala entunde ntangani tomolekera amangana majana boigo aliaberega kwenekigwa amagazeti entunda gatatu nereje ase mwanchumulire Ndizi TV litukulia lero nigotole negesia kenene asengencho nigotobwate aba geni korwa ase county ya Nyamira anemono korwa ase wizara erietenenerete amangana arengete oboremi obotugi na boigo oborubi bwechinsu aseigo nimbe inkobali bagalia bene baba gotumanyia amalieta abo na boigo tumanyia igoro ya barabwo ase obwo agare kole nabo kwenda kusangana into Mwanchumulilia Ndizi TV wetera asenchera yumtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na wetera somtanda ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792192834 na wetera somtanda ito WhatsApp inamba nere yoyo 0792192834 sangana intwe ase emambi ya abono ekerengereri kiao na boigo amaboli ntochikukwanira amange igoro yoboremi amange ali ayande oranyolenga na yekerengo kigoro ayura butwale amaboli na bosangana intwe ase emambi ya abono bwakire buya waziri bwakire buya umuralia yes karibu sana ime yomoroberio gwensa chakira sensemo yao otumanyie amalieta na kyokorokwa na boigo korwa ase county area ya Nyamira ngayeiga otenenerete bia mono sana umuralia nje nigongoro kwa Alice Manoti waziri w'oburemi obotugi na oborubi ase bali bamanyete nche n'umwana bwombachi korwa Nyachururu Osamaro nande ni wonsogete ali bugetutu kiamarita omuchie omusigisi omuwaziri w'oburemi obotugi na oborubi Nyamira egasio omugabana Nyaribang'ete mokonya sensemeyo otarasono ena soburemi bukwara abiri waziri ende wizara ende ndaraso waziri nigo nakinira ase system ya serikali nagakolire obo somya bw'abalemi nje na biro mu extension office emyaka ya neonsi nakolete Kisii County Migori Gucha so nande ngabo mu chief officer aseta mweli entangani alengo mu chief officer bwe amache administration nande ngaba chipara iri mwaro chipara cha igole tuna MTF Alice Manoti nero lengo mu chief officer lakini rende ngachankara ira negasiane na alego kora Kisii County ase serikali ya central government nande ngaba negesio this time mugabana Amos Nyaribo anda kanga libaga lyo gukora senseme ya neboni sensomete agriculture erebuya kegima tocha sensemo ya director na tumanya malieta ngakyokorokwa naende ngayigo otenenete ase serikali county ya Nyamira bia mono umuralia ya samalieta nguru John Makuri wiki enka yane Kemira akunonka yono muminyo Nyamirande andi no Nyamirande ono ase department ya agriculture so specialized ya sensemo y'ebimeri so uri mw'ebimeri otokubwaterana para bakugenda hand in hand no bwetugo aso bwamo se department twarwange ndagira nisa n'abantu bakuri andi yanyigiye kunyarekana ye excess tonyoni otenembo cha se county
ere buya kegima se omonchi muri Ndezi TV ko kumanya abageni baito asema mbia bono asema turabe guchaka kumurikira anemono igoro yense serikali county ya Nyamira yabere igego ikirana waziri kwabere gokoba abisi asituruchinga emyaka eberengo goikirana ere tumanyango aso bwenge kegima ngayi serikali ngayi ewizara bose ensemeye yobulimi yabere wikirana kuwatikana nga nemirimo iri muri bune serikali ya county biyamona sana omuralia abategereri baminto mono abalemi baminto kurwa sensemo ya Nyamira lero nkubatebitole nikitogenderete gukora se obulemi ensemo y'obulemi ase serikali ya His Excellency the Governor Amos Nyaribo mwinyora se manifesto yaye na kwandite igoro ya obulemi sana agakwana igoro ya nabeke moto sana kurenda na gukinia obotobu bweriroba tugoteba ese gisongo improve and sustain soil fertility naenda akabeka oborendi bw'ekiombe ose gukinia mabere naende gotwara obulemi kibiashara agribusiness ebine binene byalenga sensemo y'obulemi ase manifesto naende buna ngete gasi buna twachagete kegima nabona roche ekelirianda kelikyo gutaka gokonya abalemi kyagera aba ofisa konye bakeire mwinyule serikali agriculture konye aba ofisa bakogenda emechi asemechi konye bakeire engakiye ange myaka 20 ya elire asengenjo yemipangilio ya serikali batebete structural adjustment programs ono aba ofisa bali bagachire kero muchiba talira abalemi konye bakeire extension service konye achire nse wende gitangane twakorete aba ofisa bolemi balikwa ya namba veterinary konye baelire bigorwe department lakini tukanyora aba veterinary officer ange 12 aba crops na aba livestock na aba fisheries tukanyora aba ofisa ange 40 bakalikwa at once ikine gente kenene na roche kiagera bono go boost ubulya somya bw'abalemi na tugachaka kegima ko komenta oikera abalemi na emipira ya AI singenjo AI kwenye nera ya chire nsake singenjo aba obisa n'echipigipigi chiri bagutumia goibwaikera kwenye na biro bibi ya keire na biro bibono bikamento chipigipigi chiaguru na kuba mbona mafutegere baikera ndugwato mu sakire ward okugenda gokonya abalemi egere to chimbegu chatoka sobwangu naende tugaetiri chiko lyo komenta AI nga chi eri chiri chigotoka chitabwati equality engia ose chire chiboira so muchioyo ibaga chira atumike naenda so muchioyo togoteba inbreeding muna nchi base gotoka chigo kole gasi so lichiko iriga etwa a livestock act egere libaga abanyagitari baito konata chiwe lichiri chitabwene gukora breeding igo emepangilio yo gokonya ubulemi bwa obotugi bw'ekiombe ekineke mokyabo naende tuko encourage abalemi abo esengenjo ba small scale tukubaruka bali abakabake bachamo egere ibaga kero omuntu akonia amabera ye chirita ibere baoneriamo ibaga kero omuntu akogenda bwoyo gose dairy meal yaye yoka kurwale baguriramo igo twarosiri chisako ase kere ward chisako echi nechichigo chigokonya abantu bachamo basebwamo egere banyara gukabesania ekero baganitie kugura nonye inputs kero baganitie gukora kindi yonsi yamo mono lende twatebiria abalemi baito bakore kirigento amo chi value chain ase gesongo togoteba value chain inchiro twabekire mutwe ase ngenjo lende no bulimi no bonge borora kindi lende ase ngenjo yo gutaka ebese ase omubuko goika tuligereri biri biranyarikane gokorera amegere murete ebese igongo chinde ko mo ofisa turi nere libaga atebe chi value chain echi tubabekire mutwe ekoroke value chain ase ngenjo ngokurigererie onye nekemeri wakirigeria sobo agale kurumuna kego simeku paka buna kego ikemesa gokeria gosege goike chiro
inakithe kuru kwe value chain tutaraba tuko ikirana asense monto chwikirana abwabega kwanera amanga subwagare nagani waziri oraba gutumanyia ase ubwagare imeye county ya Nyamira tumanyango ase ubwagare nga abamenyi bensemeli asensemelia yoboremi obotugi nabo igoborumi inkeke bako bagokora mbimeri kiebe bigosimikwe county ya Nyamira nabo ibintu binde bia mono sana nabona amacho gateba ne binge togosimeka na gutuga umanye tuburemi ekorora kero umuntu buna aibole tu akanyora compound yabo ngigero nera agaendera gugekora lakini bono ngunya kubasomi tole bachake gukora kiri bachorire egere bakora ekibago chikoni ariyo okole na endo chikoni osimeke kelio maitiso chikoni lakini ebintu biri bagusimeka mono bimeli ntuwata matoke ntuwate chai ntuwate kahawa ntuwate avocado ntuwate chinyeni ntuwate chiombe chingoko chigredi neche kienyeji ntuwate nonye abalemi bakemba bwate chingurue abalemi bakemba bwate nonye ne chimboli chionsi che kienyeji ne chamabere abalemi mbabwate chinswe bakemba bwate chi pond igo ne chinchoke mbaro babwate igo ebimbike byabiria babwate I'm sure mbabwate more okay tuko chasensemo ya director asensemo yobole mintete orato cholere bicha asubwagari gure county ya Nyamira abalemi be county ya Nyamira waziri obera kwanere gati meri bako bagosimika kurende ebimeri mbiro konyoranga birengete serikali ya county asemurabe mukorwa ogosira nabo kubikwanira nabo igobiko tutebinga gwikera bono abamenyi be county ya Nyamira abange koroko barigeria asubole mibo bwabo anemono ebimeri mbiro birengete bikonyora ogosira gosenkora serikali county babeire bagosoa sensemelia yokonyora yogosimike bintu asingi chokonyora chipesa usabange nigo bare ase ensemelia yokorosi ndagera eli bakoria murarimbia mono serigori yo itwa arange kato kwiruka nka agriculture extension officers igo turabarimu babarimu erugiye inero twene tumanye nahande that is our core mandate yani kina kiekerenge kenene kyo ndebwesi uri kiru buna omwalimu w'umurimo ayigerio murimi amangana kitekenoloji kinyinge kiri ande kyakire gatia atanyorete through formal institutions ne school usonyo because you know obulimi ibule dynamic ebokuna kuchange so that being the issue ekto korobulimi asingi tutuare ndagiri isaine food security and nutritional security nerega anga number 1 yuma tutaraja kana no gotebanga ngoni tuli tutuare beso mu you cannot sell when you are hungry so aso kuligere luna wasiri atikire gukwana mira generally nyasaye natwanjete the climate is favorable asenda ngotebanga ndogo te umuntu kuri uro yenchara so to us kuna abalimu bo agriculture we say God is with us and God is good to us ono asitogenderete kubikumukia tonyore surplus yani igesa yetaniti toni tubikere sungu na bubu agriculture kwe wateba agriculture as a business abugarange no konyora tokona gusingirira asabari eno bwate ndagire isaine lakini nandero rangu usenomente ligesa dibuche onie obekebe so muke ko rebesei nego konyo kole bintu binde wetanyo kuigota aya kama yakuru kwa bulinga ebimeri mbibi tuasirire use serikali yo musikenya libu ya konyira abaremi asenjira yoko bakonya asingi tokoranga none meri rochubune cha ekagwa ane mona tokoranga ebiri serikali enene one serikali county maitenga mbiro bikwamba kulinga busene nungusira muri bine ono serikali national ne serikali county they must work together they are not working in isolation yani ndu ya tananeti
egekogera county gere subset ye national government. So ekyokora it is to the benefit ye national government. So wikatubwatirane abuna bunata katutebeko ono asengejo nyasaye natwete environment manyumura yeke kusibuno rake ebintu bitonchukana inebia ebura amache is very important in any agriculture it etugo osebe ebimeli tugo kwana igasa onye mache takoletiki tayo na sei tugo sinya sai na tuachite to the level we know. So emero video yokonyora igasa ni mengi waziri ganyi mention iga lakini somehow oikomuremi atisaidi achore murubiri gwake meriki agokora ikinaruga chi value chain to gukora byonse bi umanyete ne binge to ngeko bira mention ya ebitungo ne value chain avocado ne value chain engombe kutuga ya mabere ne value chain ogudisa ikutuga ye nyama ne value chain. So ekere tu ara ko prioritization ebimeli bikoma chikororekana kero umurimi aratware na kikiwethe gwasiri yako na bateberagana ki twara korere ranking chi program chiachire kuna bone program nere ya kurupa agriculture sector development ekere tu akorete ranking ebatanganiti daily iyo porkinga daily ole bya bangi banya adopt bagacha banana bagacha roko vegetable because basically ko ikakero umurimi atwarigiti atware chingeni because food fast. So na serikali ntoko konya mirubiri yebimeli byonse we have to focus onye tutagete tutware results. So bono iga kolengana ne mirubiri ya serikali iri yagenderete na wasiri ya kikirukwana no onye program chigo cha tutagete gusira esema ya covid to yirigiriti ekwera ne oneke melibono kirarete ebesa somo esemo ya avocado nyirigirite amatoke besides utoisanikie ndagira na ndi turujenga e potential yo kolete besu muguko nero naro twa invest yoro maite tukurukana investment in agriculture for development ono timanya kuikira na rule picture yu lakini investment to kora investment agro ono iga we narrow down jakukwana this is what we have done this is what we have done. Naka ni kumanya aba menyi baro kubi county ya Nyamira abange babo ekeroko baligiriria abarimi babeire bagosoa ase ngwabo kwana nga nere buya baro sindagira nabo igo nere buya babe bako enekinga konyora bali nengo konyora obwatekana nerigesa lidiabo abange babe ekeroko baligiri kwikira bono iga ngai baberete ase bali bakoro sindagira ase oboke use large scale ona bali mia abange baitu mbali large scale farming. So ekere toko taka banyore nengo etoko tumia chimbini ose chinjera ite eye menene una intwa borokia babaremi toko tumia is no kubatsomi intensified technologies extension intensification Swahili bono yani ogutumia chinchera chekerero aso konyora igasi chekerero aso ko iniki umanyete kuna komenta ligesa kwa mfano asingi bali small scale farmers umugondo turiko garia lakini ndo tagete tonyore binge so tuatumia chimbinu ichu twabateri kwa mfano tiganji cha samatoke oikatutumie embege ngia totumie chinjera chingi choko kora fertilization totebanye no gutumie ubuyo bwo korosinka ose ubuyo fertilizer bwo kogorwa na torete itoke ya pimiru tibuate high genetic ribuate liga sarine meta matoke naro gali kiwango mbalimbali aro ayamagesamake so in that way etoke bakulia extore toke yeko elsewhere echiko
Okay, tucha sensemo yao waziri igatia mangana omo governor abwate ase manifesto yae nogo kobanga nogo pimariro babosoko lingoliriro balinde koranga nga nkemerige kebwenrete kobagi kwamba timatinga asomo robelio yo bugo pima amaroba nga ye county nyamira mwabere mo ikira chinga kichabono. Mea mono sana ase program iyo kwa soil fertility improvement program. Ntu atwalite launch aliese warabu dam side. Litukuli alikoro kulitukuli avocado. Nyeko inyolete ntu alengoro rumuralia. Toka launch exercise kia soil testing. Awese machine ikoro kwe scanner. Chia twagolire chiskana twabekire every sub county. Chi aba obisa baguchiko baba go tumia gupima liroba. Naende abana youth bali basometa agriculture bakuru twabarukira agripreneur. Agripreneur ni kama entrepreneur in agriculture. Ona babisa bali basomirie agriculture konya bataranya legasi. Babeire picked ne serikali. Bagende gokolega asie yemo yabonereye muchi bale kwegwe kifaa bagutumia gikuru kwe oga baguchugutumia go kurumusa maraba sample iria kwenda gupima igo aba baguchugukora extension igali na agripreneur bado nguchi bale gokonya aso gupima so yene program guchikwemukerera iguru immediately after barule training iba kwenda next week remember abana aba nigo bale 140 actually tigambaro kabana lakini nabo obisalende bali under 35 na anda seke goliege ketafadhali ine kineke kerengererie kia sana kia veire saba na youth koimukiu na kwa ewe gasi egere bachake kworokia community goro yo burimi ao komentarania ogupima kwa maraba igo ekere bapimire liroba umulemi bono na bagucho ba advice tuna liroba liao ndibu bateke neke ndibu atieke neke genteke nande na batebete last time yo ngamna no gukora full hemogram ogupima completely amaraba oteba marabaya ningabwa ateke neke ekina kikere deficient igo mulemi onyo gotagete komenta liga salia wa sekeliyoga nete gukora ekina kiorabe gokomenta guchaseliro igo uyu murobelio yingo chole gutware boost kero agripreneur sabagu chake gas lakini asebono iga chiskana nchirese sub county aba ofisan bagukonya bali migopima egere twa manyambo yo kitogo chiko ku recommend buretwe wazito teta singane yunanga ni komanyanga njera kie murabe mo gwikirania umurobelio yo nigo murabe mo gutarira abalemi busabara mibara bakoleta maroba mwaba moko ya lingori nabatebi twarosiri chisako in every ward nandi twatebire kento kende yonze abalimi bawo kora singinchu bali small scale producers our style is to have abalimi bonsi piba kolere kirege ntamo igonye bali a cooperative e cooperative yenero umo bisoyo kurokwe agripreneur gusoma bisoyo tobwe ward agodil na barabwali ase ward area so ali no bago chikuiwananira mo ya gutare kenyore ndiri akorusia maraba alete airwa achikupimwa igo tibali go chikoreta buna toko ire example lab lakini ngo chibali gutwara umuroberi kurwa se cooperative yabo guse esako area egere bakolera amo liba gumuntu akominyoka leta maraba kuru esise example yemo takoleta lindi kurwa saba limia bangi egere economies of scale o komentara komentana yo muralia egange na bayangira ngingia nande na bere gangingia nande na utole committed kujikirania ogupima kwiraba gokuriri iguri sana Kenya kwa mfano timanyitinka yawo nganyere lakini assume watakira gukora buri nanu tegete gupima iraba it will take a long time ocho ruzirira biri wo orirete mi biribere chestadi as a department ditumu kabete kitambo lietera diringoriwe onye gwaswete chemistry lab anywhere all those things oko
technologies die lab manya gukurikira report echeirane pakabu onye seito gegakala bono seito egichiche gekukwentanda kali chirinkere nsome nande bosonye tinga understand ti omo bisachi che ansomye nje no munini arabu mana guchikansa koranga mbuyo kinkobeka semanywa sino bwa DAP sino bwa nitrogen mana gokoro igesa ebuna na eresire ibo okore ngite gwetano nyine numuti kakiahera chirabu ono uyu numurubiri eserikali ya Nyamira ya amwire invest ase omurubiri omunya to korali oko test kwirira ba real time maitike kusitu na kurake asobwango mono kogera you only take 2 hours to get a printout in your phone or wherever you are access to internet. You only print there and then. So omurubiri yo muya ndina naboro muya nande oikira bono iki twakorire na gwasiri atikire goteba 5 machines are in place. Ya kabere abo bisabe yegeriwe ngakibagutumia 30 machine. Elia gatatu abalemi baeresrunga eservice ine koreteki nero while launching farmers were informed that now this service will be available. Okay, I think what is going on, okay, this service is in such a way that once you bring the soil sample, you put it there, it sends signals through airspace. Then at the labs asengencho ye faida yumuliria oitoro mugusi magokoro renkaga lyo mulemi otogote meke gusi yake ndiya mono na kira otenga ikigusi sa singiro moraria na gora tokonye tukibeke biya ya toma report yerira berio oetra sembeo uruchi era pwarie egotumia computer ya manyanga lira baliria ndibwati kerengo giti kia madini gitu yaro si report within 2 hours wanyenyoraga wa print igonta keturi giriga iko ramanga nandi mbiya bali mbami tubamanya ekere togote anga sometimes you be asked kuna mona kere bare se sako they be asked to pay some fee kwa mfano ekere ekwende ya tumugwetera asembeo airtime ya tumika. Number 2, machine we pay for license for them. And chiko are connected to the matter database. And then there will be a printout for you. And within 2 hours. Bono murubiri na bondo jora bomuya. Asuri ora taka ko obole mitoko ka precision agire yani obole mi obyo manyite ndio gozimeka ande mbombo yo kyokobeka. This is the best. Na bondo che serikali ya Nyamira ndo determined. Ande na mungu akira serikali ya Nyamira ngambi yamono because even purchasing those equipments it is a cost. Ansemo ya waziri ekero omulemi liro bali ali abeire likolingoligwa obeire gako egwa amachibu njira kiye moko bamogo sana bwinye ka serikali kandi kegeranga abande mbasometi mama etinga mangana ya madini ali aberetegali njira kiye moko sana nabo igo anemono ko basemena ko bamanyigoro ya maroba ali abo kibene tusime ko nanengo sira kimoko bamoko ba ekero babeire ba upimirwa maroba ogopima ne kemokia ebintu bigokorwa ase program ina gote soil fertility improvement program igibwate amasomo nonya no mudatara juita banga nguchare gupima gura somi wa manya muhimu ande kero machibu achire ado na masomo amaraba kororekana kurwense meye ino ekeneke nekia atabwati ande kera atabwati ekeneke obole ubo kuchikotoka se ama pattern totebe ni chibando chari kuchikosime kuo watebi unga amaraba ayo tabwati amadini alia tumanyete chibando chiganeti igo basomi bu kero baramo gentonkiyo kerasinye togoteba nabo bago tokoreta other partners
muna bono bali bakorosia moyo no bagotoke kero togosoma into gosoma into tweka ikiagera stakeholders bali bande babwate na barabwe getali ikiagera na barabwe bachikomanyanga mbuyo kitoko chikoleta for example igo akero twaletire partners yaba nabo abande bagocha muna bono nto signetie moyo na 1 acre fund egere abalemi batwara amapatano na barabu muna na kibarabe bakonyora nonyana se a credit okay e government na bera bete kora kirigento na kiege kogera togo chamo na stakeholders mono mune kero to atware exhibition muna bona tukabwate yamo tare 7 ali kerenyo exhibition neli tukulia masomo ya balimi kere stakeholder kero yo bwate getalia so bulimi agocha obeke tent yaye weresa ere ninki agokora na kiako gekora na ende na kimura akonyane nere bunu mulimi ekiagerere nonyega konye binde bibiaye na bwate eganga yo kusomia abantu bamanye obuya bwa kero kia tarakeone igo mono masomo na aro bwate na tubegete mutwe na kuba link na bali bande bakurwa egetalia se ensemo ya soil fertility na ende muna bono subsidized fertilizer manyete county government na national government una whatever agriculture ni gere devolved lakini muna ndoche serikali national government na ende ne tigareti functions gete chibwenderete gotoka se county una bono obuoyo subsidized fertilizer kange tigete chi county chikoenana chikugura chiaenana bono kanga bono obuoyo buno nande ntosemerete nango chubole gotokororo so ekero boli subsidized igolinda balemi ngo boikeli bali bwangu wabakonye igo chinchira ni chinyige to kubakonya na ntobwate composting abalemi bagosoma buna na kimura recycle by products totebe buna ne chibando kwagesa amasakaralia usekende yonse kwagesire kirigia atigaire mugondo na kyo ko recycle egere keiranie amadini alikia bwate kuchisamaraba igondo bwate composting eyo ndo bwate ne yende bakoroka vermi composting bagutumia ama emiosi gete bona emiosi ya alia ebinte bibya mugondo egere ya rosi obuoyo igo masomo ito igabwate beyonce recycling egere amaraba agenderera kutigara kale amatobu ere buja kimakoro konera igoro yamangana arengete obotobu na boigo yogoringoria amaraba tumanyango moroberi onde naende mubwate ase ensemeye yoboremi bwebimeri oboremi bwebimeri muna twateba priority coffee avocado bananas ni chinyeni abalemi bagotebe kubachamo egere basomeriwamo banyore inputs yamo baoneriamo muna chinyeni chire perishable egere batware ase tokuruka aggregation ase binde byonsi bitokokora ndorengerere timuna aggregation gelina batebyo kubekeraniamo ibaga kero umuntu agokora akaye gake igo muroberi omonene abantu bebangeamo bakorere keri bagokoreramo amasomo eto naya abana babalige tubagochigokora onsi pinigara abe faida mono ekero togokoreramo naba et example kya balimi bali babwate chingeni igali Nyamira North bakoroku Nyamira North Women Group abange na bebegetamu babwate mpaka enkendu yechingeni bako supply a company Eldoret koroku Maize Foods and in example muna mule bange mutwale contract ne a buyer we can also do the same twebange to ni bintu byaitu nonye ngambo iyo ndio tunaita agribusiness twatebire ntwe eganga yaitene ne una agriculture endagire mesa ebe somo buku so
twatebire ndagira turi bobe egento gitu chandete bono iga na kitogokora kurwa so burimi ubu tutware beso mubuko na kieki kiagerire twachorire nke chiri turocho chiranyare gukoreka naende chionigu isiko industrial park ya chirigari negendererete kwagachwa na nitukwirana buya ase omugabana Amos Nyaribo ase okoyebeka mutwe kubwati national government yetobwati sia sokorosi agro industrial park igari nase ebimeri byaito na etugo yaito ego chikonyora libaga lioko processwa ebe branded ewo nigu ne rieta ryaito mumbwari manye tento bwate style eri omonto agochogora ogendo package ne rieta ryaye ni ebintu byaito ne rieta ryaye so ntwe vision yaito na agriculture kurunyamira tokubwaterana ni department ya cooperatives and industry etuko yaito na mapato yaito nsipi a process gu egera be branded Nyamira coffee Nyamira bananas Nyamira whatever else igo agro industrial park na aggregation centers ase isiko ga lima tetena gerete ko chagoika korua na ko example giesise mabere kurutindereti aiche paka sirunga no mulimio yomo ono niko toko the aggregation chibe ko at various levels egera bantu babekamo baleta aliese e park igo omorobelio ondo kabere wabana youth na abana youth abatangane na agriprenywa nerororo NGO ikoro practical action His Excellency the Governor assign MOU na barabo NGO eye eko nyore besekuru UK ne yokuligereria abana youth in agriculture igo twanyorete abaremi baito abangi naba emyaka advanced ona yarorekanira abana youth baito bulimi mbarachi kubwata mono NGO eye egosomia abalemi mentorship in agriculture egere omwana youth olio obeire mentored osomi bwanchiro bulemi ochakire nero egwe target yaba na youth bande akogenda gokorera mentorship egere na barabu bakore asibono iga abana youth yange 1140 baikereirwe naende bairu chi target kero yo monere nye totebe aba 20 kurwe wodia yemo kero yo mara ewange 10 in the next 3 months oroche obolemi mbuimo keredi goro goitera saba na youth egere tochikoirani obolemi bobe sustainable umade abagotubo kababe na babo koro obolemi ogocha konyora emyaka emeke gochigosio obolemi bwaburirwe abakobolema abakobokora. Alright, tugocha asensemo yao direct nangani kumanyanga asensemeye yobolemi ntobwate egento kiengencho kigima linde omolemi abega konyora no inenge ngiya bose ligesa ligiya ntobwate ndokurukunga value addition bose oko egento keli emana engiya bose endagere lyako bagakorose tumanyango abuni county Nyamira nchera kiemu abere mukubeka emeroberi kuchakira no inase ogo simeka goikera ase okoni wa kwendagire ono okomenta okay value addition okomenta liuri yirigesa nontagete ko usingera yakora no okomenta liuri dio gosimeki igori dio borendi bwe bimari mu bondo igori dio obosombi okero kwagesira obosomba njera wiko you can add value in transportation lakini bono tiganjije okomenta igori aserigesa ko aranyore and probably na bera bitirito chore ose kemeri kemo ose kuna birito prioritize kwa mfano mabere yakwere nirigesa chingeni netu kwa nirimo nirigesa ose ditoke ono ekere to kuligirio okomenta igori kwirigesa mpuya akero kuligirio guchime mono nje kuligirio yaskinjira isatu na boko menda ligori wetera sengaki
We can add value by time, space, and quality. Yani tiangi vege gusi. Ase chingaki, ase space. Akinda te. Ase gego toka. Na ase quality okomento bwa subwa ye. Egerege getua rigori. Tiganja kire time. Nabo komenta digori yerigesa wetrase nkakiki kwa produce osekere kwa produce ono totebe ni kibano aho romyura abena na kirocho ono anda such ekera abalimu una ntubon babalimu na kitogo kitwa begere twatebanga mwanya gutagete okonye chingini yeki asogo chimento bwanzu wetrase time invest in cold what? Cold rooms. They want madam Marukwana Bunabono, no. They have a cold room, thing in the very perishable. Unless you take care of them, time will put you off, able to talk once waiting in you within a very short time. So that's one. We also have put solar dryers. For our farmers, they still in time. We are adding value. We only go to processing, but we don't look at those other details. As one farm, I can get to what we have so much. I get go on the one, yes, Jimmy, he talk it. No, any jam, or to Jimmy, it will exploit. So, in a so commenter, he will wait say, in kaki, yanning over na kerokyo ikere ngaki erigori sora dryers inchiro ntubwate moisture mita chibokonya abantu kumanyanga moisture nerengia. So we have invested in such solar dryers, cold rooms, maybe to bintu nebyo ono tiganchiche okomenta ligori weterase quality enero tuanchite mama ono processing kwa igule eserekali ya rosary that zone where people can bring all even to ba bekramo yacha ono processing umanyitenga buna bono tigan ko ire seke Rwanda tigan ndwe gesambu kerito manyite mayite muntu tamanyitinga ke okuiro ekibande tingo kisie egento gwa kolire ekwamentiro bwanzu asoko ase form because ebande yangenene na buranyiri ngimara kiripwanye keiri egero chonyiruwo bukuma uri that is processing e value yo bosie te kubuyeka ne value ekibando kwanye nkoni kwarenge kogenda so enjire kabi na mabere naro na we yo sa na matoke naro no maetengo ko tobiri toke we entuko somtura balemi batware ripening chambers egere ama toke naro amentu liguri bono ntuhanchite ko tebanga agende naro arosibu achechuga buya arosibu crisps ose omi we akole we have plants in place na the government ya university abarata cross chips they can make yes like where we have all solar dryers there are those small machines which can chip the bananas achiumi chiros yobusi or used in like mess feeds where they make quality foods finally as a space no abu to what value when there is aggregation because you need to take a market abu for instance na bogo twara matoka mangi but in terms of space it is not value added lakini liko ikamombasa because of kwaliri paka Mombasa you have added value to it so chi mechanism ni nyingi bona agu ibintu binde ngo chabire katibiri na kwana onye ntukwana etia igabo na kwana ngoro yerigeza bona you need to add a value in transportation asobo zombi egere nonyine igariye kubuguri maybe amatoka ayu osama bere and nyamira we have done all of that I can give for instance to arosi to aira balemi a few groups chimoto cycle chibekire esola ego cool etangiriye buguriti amabere eka twanya tekere ba transport wikibaika saba kwa aggregated amabere asariki so we have to buy chillers
which are mounted on motorcycles with the containers. Ebipira birina bose chichuma chiri tokoranga ngagitola biroke chi bucket ose chindo na chichiro Bona chindo chirinchiro chiri saa singine in the process na boko nyoranga iberera oroche totegonyo mundu transport na ronga whatever the quality of milk for instance. But now here is a case where we are having a motorcycle, a chiller, a solar powered chiller, egutumia emiare, yomugaso, ya drive a chilling machine as a container yokulitia mabere. Igo totebenga chindo cha bose chi container nchiro mwaro siri. Atali tu achirosi. Bose mwachire atire. Market we are invest now the serikali yo musike nyagarama ya halo ngambu. Nyalibo ya halo ngambu ya abalemi. Panyo research to lessen spoilage. That is value adding. Yes. Ere buja kegima waziri asengencho wizara yao nengarere kegima tali obulemi bwoka ntobwate boigo ensemo elia yetugo asensemo yetugo nkwabo kwanira nene mono igoro yenchera mwabete mugochakyo muroberio bene bokwena na embego ere engiya eyira chikwene kinga chimoli chikoba chikoiborwa ne chimoli chire chingena boigo chiombe nkonyora ngotwara chire amabere ama yabusa mange kigima tumanya gwikira bono iga ngai mwabere mwikira buni county ane mono asogo wikira abalimi nabo kwena na okwena no kwimbego yo. Okay, obolemi bwe etugo bokoro ku dairy value chain ye koro ku dairy development bwate ebitali ebinge AI nekemo kyabo lakini bono ntubuna aba ofisani ko toko kerigereria subo agale na batebe value chain eganitie obolendi obuya so kurageria hygiene aliese ngombe tugeire na disease control obolendi bwe ama gutanga amarwaire and ebibyonse na sama somo bire nagotebia as AI ntoete tirichiko tayari likoro ku livestock act likoro libaga ase okorustie lichiri chitaisaini gukora ko bekembegu ororo wetera se okonata naende egere libaga ligiya litoke AI eimokireri gugoro maete ekero chombe chiri geti gose chigweta nonyenchera akaeri yakunigo kako sense bwango sana mune ngombe yeniga nitiembego igo omonyene atarachi kumanya egera rangiri omobisa acha kubekere embegu akaeri akura nyore kareka etirororo so inere sababu enene yeli chikerio naende abobisa na baro nagotebi bali bakuru embegu bakamenterwa transport egera baikere libaga muna liganirie totangase techinamba chiaba libagokora AI ase chi ward chonsipi kere ward ne wate umobisa gokora AI naende tokabeka na bako supervise ase sub county kiagera na gotebi ntwaligete abobisa bagokora igasi eyo igo AI nebekire mukazo sana mono amono bosomia egere embegu eye nebekwa onye ngombe teraragiri bubuya naendere nderugo burwaire embegu eye tegotwara maana manyete obulemi no bokongusane kiagera nigo gosomia omulemi egere engombe ekoleru neganeirie egere reta mabere igo monyene ngombe gwekaigeri gusana egera amanye gokora biri byonse biganeirie egere ngombe gani embegu egera amanye na yaganirie kiagera no kumanyanga yaganiri niganitia masomo ekoro ku heat detection ndire ngombe nyetera aragira buye goseria madini amaya eta oroki nga yaganirie lakini umulimi osomiri buya nabwate chinjera chinyinge cyo kumanya naende nonyene department naende nebwate agreement n'abantu bakoro ku digikao egere nonyene kere ngombe yabekirwe embegu oegwa amatuko naenda abucha gocheki arole gose neganeti yani after 21 days esimia kumoleta ranga check gose neganeti gose yabwatire
onye keganitie rende igo ya failure arangerio mobisa repeat teri wakaniru diriri tanga nabura nyona rwete shingi 500 lakini ekera gocha ku repeat niga kurubosa ntutagete chi repeat echi chibo na kige kugera amasomo agotiliwa mukazo igo obolemi bwetugo nabo buri delicate na and very productive ekero abalemi basomiri buya batwale endagere isaine mugondo batwale amasomo isaine kumanya inki bagokora liriri na ndi nataka mentranyo awesengencho tukukwana igure yetugu amarwere naragocha nkora igore nganto abwate ya outbreak ntwasiegete chiru ntagete gotebia bategereri ba minto nekero mo igure chiro yasiekirwe ose mwatebi umu base ko transport koro asegete uchi asegete esababu nelinga na marwaire akulendwa igotwa tema kuigwera amagizo alitwairura aba veterinary doctors engaki asengaki egere vaccination yakorwa egere twazuia marwaire aya atarachiko kogenda ale mono nataka nkibekirania abo ikiagera sometimes nkoigore outcry chiro yaito yasiegetwe ntori koigubu yanga twasiekire chiro lakini ekerebeterereti goikesie kwe bwangu mono egere oborwire mbosamba mono gochikolete obokongo bonene amorwire ande namabe niga gotamboka korwase emifugo gochasa abantu mondo manyete ntira ne egoita rabies yechisese nebimoni kera mo igule mnango cha vaccinate tole kamoranche mwale de bimoni nechisese echo egere ntotwara chisese chikoro mabante bibengi diamono sana. All right, ere bujaki makonne tiang torarango marabe kusumi moroberio bwensa kiando chinga Duke Mariga korwa nyamakoro tosokobe watching moroberio bwensa kia ase emambi ya abono traswa semeria ya Facebook na naikata yumonchu mulia Ndizi TV na bogo sanga 90 na bogo tobuati wetira mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital semeria ya YouTube Ndizi TV News ni chinchera au chekerero ase imambi ya abono sanga naintwe ase imambi ya abono anemono igoro yengana twendete gusanga naye ase imambi ya abono gwetera ase TV ya Ndizi TV omoroberio nensa kyastubwata bugeni korwa ase county ya Nyamira ewizara elierengete amangana yobolemi obotugi naboigo oborubi yunelo moja atebangana warime yomoroberio wensa kya center Catherine Academy kiogeno warime yomoroberio wensa kya mwalimu Elijah Ochenge ndani yomoroberio wensa kya Victor Mondo Miyenda Nairobi aigati nkomocha ndochenga embusuro embori ya mosense manware memoroberio bwensa kega tebena tukwatu moroberio bwensa kya ase emambi ya abono Dennis Kerandi ime yomoroberio bwensa kya Julius Omosomba korwa amakarama tutu settlement scheme Nyamira County ime yomoroberio bwensa kya egati abali bana tukubwatia ase emambi ya abono ndochenga Fine Nicole kutoka Kerisho County ndani yomoroberio wensa kya Samson Ongaga Kiango Okione pamoja Ocharo William Sensi Kisi Ajeria Kerubo from Manama Baharin Kingdom all the way to my home Kisi County Nyanibo nwabe yomoroberio wensa kya nabo igondo chinga Ritunda Green Karen ako ndani yomoroberio wensa kya ase emambi ya abono wazito terte asingane yerengete oborwire ningana yabage utuboka asobwango kegima tumanyango buni county Nyamira nchira kieye mwabete moko banga moko beka emiroberia nene mono gotanga ogo amarwira ya koba gakogenda ase chinsemo maiga nabo ngwase amatukabango iga ndatukunga oborwire mbwabo gotuboka na ende mborwire kyo bwabo gotuboka biamono sana moradia abanyamira mumanyete twatwara ogotuboka ku urwaire bwango iga bwalinge urwaire bwentira bwalinga keigo galese tigoma ward ekero toigure bune egento kenge ntirangi akwanwa nigo tokuminyoka bwango sana sengencho nige goita suddenly
naende mutabeti careful nabo mokonyora nonya n'abantu babonyorire igo bwango mono echichiro chikasiekwa vaccination yagakorwa hiyo ilikuwa kitambo kidogo lakini bwango igantu atwara foot and mouth buribwa omenwa na maguru foot and mouth yalengi gali scheme nyansiongo echiro ya metamayo nero ya siegetu na nyansira naro ekero twakorire quarantine ogosieka chichiro na goteba gutara kwa mifugo weta cross aliesa kanire teganiri nigo boguzuiwa bwangu sana igo tugasieka na go vaccinate all what we do no gosieka no go vaccinate na kitoko kora twaikera bwangu amanganaya aba obisa aba veterinary nigo bagonya gukora surveillance nigo bagutara in the areas ose banya kuiguna barangiri kubachikurwalia ninki bachikurwalia igo report chirichia abalimi muna bakurangiria bachikurwarelwe mifugo na chichiro ba observe chiombe ne mifugo ende muna ekororekana igo barora bwangu na egenteke bike mbwangu gekali barusia chi sample chiatomwa chiagende lab chialeta machibu ikara machibu achire vaccination yamanya gokorwa ekiagera bono twamanyire ninki kelikegani iri kurwaliwa igo nabie bitogokora lakini naende ntubwate routine ekoro routine nelinga ndomanye debune program eri abana bakoirwe clinic measles miezi 9 na ndundu bwata se mifugo periodic vaccination egokoru igo after like 3 months ko igole mna ndo abwate vaccination in an area amarwere buna black quarter enyakena mekuru kweke gusi lumpy skin disease mboro bwa maote okorore ngombe bwata maote na rabies igonkoro tangasa tore twakora vaccination ngone mune nyakena manentira ichiko burukanirwa barwa vaccine ya megoro ku anthrax igo ntubwate routine vaccination na ntubwate chirichigo cha sengencho burwaire bwatubokire ekero to igura yonsi kamoranje twabwaterana twakora egere turende etugo yaito na very expensive koruse ngombe yao gose oven tobenege sieke binaende bono butambukire mwanya bantu ndaite kubwaterania ekyo na meat hygiene ese department yaito na nini tutore in charge of meat inspection korore nyama ya pimirwe egere eyito guchikolite tuka kibwate nonye obo bibonde bwensi nonto bwata bobisa bakugenda round ebichinchio ese kebenya mira ndo bwate kichinchio gia serikali lakini ndo bwate slaughter slab abanyene ba rosetie kubwate kana na maagizo ya ba veterinary na public health bibwate license gokora konyenya ega ba konyenya no enya meko ego pimeru ego pimu yamanya koba transported uchi buche igwe antagete ko tebya ba mindu buna nyamende yonsi goiketu aro muuri niko tubwata ba obisaba bwato muuri umanyire buna ningo onyo etu yani kero muntu abwato muuri ore specific onye nyamate bwate muuri igotera ba inspected na ende yue bwana to report go very fast ekiagara mbobe ko ni nyameta inspected enyame ko ba transported ige bwana to twaro muuri na certificate of transport yani diyo ko ye transport nora allowed ekiagara ya manyirunga ya pimerukuru wono nga yeko yiru ekena kike gozuia umuntu tabasa konyore egakweta segete abogoli aire buche achikoni unangwa kira abantu baito be kichinchio getega ali north mugrango ba twakirete simi barori rumuntu utagete koire nyama kwete usenze ne skuru gete aba bisabe serikali bagatuma obwango abasigali bakababwata igwe inyamende yonse kuba transported we to a certificate aba minto to bwaterane and to bwaterane tena ba national government as a project inde ya chakunga nga RRI ko check kende yonse ke go transport ku kere endagira of livestock origin onyene na mabere gusenyama
nebwata maagizo aliaganeirie nebogoreirie box eliere license chuma etenya matiri kubuguri kuna kintu kindi gionse ngorora mure box elikire meat yakire rangi mbaliri nere iyo kebwana tukubuguri nyama nande nige bwate license egere hygiene yaye nechekiri na public health ekaiguribaga ndio kubuguria nyama ere bya kigima kuri ndi asi wizara ya ntubwate amangi ni maetenga twabitho kwanera mangana rigite oboremi webimeri nabo igo obo tugibwe tugukorene ni maetenga asama tukabonge twakora etobauti yabeire gigocha ane mono asemu abeire mukwanera boigo igoro yobutugi bwe chinsu tumanyango asense mengaye county nyamira bewekera. Okay, obutugi bwe chinswe mboro abaremi mbaro babwate ponds naende bakwegeri kuba bagosomigu bate bigunga ibakorusi fingerlings nebi ente kubero ebimwana ebimwana binge miosi ebimwana chinswe ebimwana bate bigunga ibi kore tukurubiri bire certified umadena biro bitokore takende yonse mwiweterinde report yache tenga gali muranga ebyo tombiare tetubika bekwe epondime abantu bakaganya chinsu chichikwa chikine bakanyora nebyo tobiko charuka epondime igo abaremi baitu nigo tokubasomi ngai bakonyora ebimwana ebi byechinsu ebuya nendagera mono NGO nere yachire ekuruku Aquarage togo sign mu uyu nabarabo bakolete ndagira ye chinswe ekoni uche sabalemi nabarabo mba sign batikuba no nyene credit egere uyo bwate pond o endo yendagira naende obaoneri chinswe igo bwango iga ngo sign tore mu uyu nabarabo bachiko konya abalemi bechinswe ali scheme ndubwate chidam chiri gali nchibwate chinswe lakini ebifaa biri byoko gesa nabibikora abe machando lakini tukupatana na bali ba Kemfree Kenya Marine Fisheries Research Institute erega ali Nyanguru egere ba orokine kibaguchi gesa egere banyole na barabu amapato igo fisheries ndo yetigete mayaga ndo bwaterane te gosomya balimi naende undi bwense gutaka gutuga no turi tayari sana ba observe na barabu mbali geturire tunabatebi bali kuliko igo nero ndo yebegete mutwe. Yes. All right. Ere bujagingo cha sensemo ya director waziri bere go kwanera anemono igoro yoborubi bwe chinsu na boyego obotugi bwe chinsu na mange kulendenga ndubwate obolemi obonge timaiting account ya Nyamira boyego mbolemi kyobo naende orabe go segeta abalemi matenga omoraka rangora achole mbolemi kyobo naende orabe go basegeta kokora ono ubolemi bw'iki value chain barabona ngo gutigara kwa ndekogera onye ne fees value chain usanye n'umurundo bwo stinswe no utatika bono intu unabali mubabalemi ngo turaba konye muno mwana ki ba komenta igesa gwetera sobolemi yoko ono ngote batuli murane rusi eka tugurigiria obutumiki bwa maje ase emirobiri yo ligesa taringa no ubonge bwa maje inen ekemo kyoko gani bwa maje aso ligesa ngoba nitole nainde ngakia maje ayo ale aso obugimo wekemeri manyete embule mo tani tuliriri okamwasi megete na bego tuisaine kangwe kemari kiaro cyo gutumira kini you cannot harvest yanto to nyora ligesa bono tigante beno na sikizu tubuna aba ari mubabali ngo bate tole kinjera kinyinge cyo cross pond that's one enjera barage maitensu ngita kamaji na kyora gese utumye pond liners or see a pond to make it the pond liners. You see, there is natural. A machari, as I have the kilo ginger, see quite a number. I can have me a pond liner or see a pond. To enter.
So we encourage them water harvesting technologies. Ibi byonsi go begitori. Bono nyine obutubi bw'ekingoko. Okorage feed formulation. No nyine yekinzu. Our officers are teaching ngo mbagenderete kwegeria abalemi on farm feed formulation. Ekora chipondi tubwate they are over 300. Ikompwegiri ubali. Nagora arosi pond through water yani opoges kwa machi mbli. Tuariki ramlaina and we are also in dagger. On we go wegiri wa yons. Onye ninchi ngoko unabono the agripreneurs wasiria bukwana na abana bichimentis ba bikiruoro. They are doing azora. Ukuno azora ni ndagire ya tokara bwangu bakera kwanye kaniri ni ndagire yendi chi ngoko chikoli amagena ko na subungi. So those are the tekeno untuna balimu nandi na wana cha gitega so kwana iga toisa kubwatana abalimu na aborokia na aborokiwa yani abalimu bamanyenga inki extension officers bagwenete koba oturagenda mu biasana our command ebanga yitenene no kubegeria after that bagenderera a concept inda ikurusi yabune na ki we technologies nechi nyinge chirase agriculture na lumeto no gatwa kwa naso bwaga manye ditwa single down to tena bono nechi stock kwa to anza kwegera from one we buna twatero mu value korubune gutugu paka we can still spend turatumye litukuri lakini ona so bwaga leto bateba abalemi mwaigani inchwe manye nelira baja utagetenga kiriko ba abo bisambaro serikali yo musike nyalibo igebwata abo bisa nonye mbaisa ine konye igwete no wasiria tebe gona comment bari onye nemo utagitugutuga kwa okaribishire tukwegerie ege pengo asege pengo uikere onye ori ndagire bisaine nebe somo onye ne chikro onye na avocado incho not available. Extension services are plenty available. Sometimes it okuranya kora supply even yani eko beteria bob satua obisi ekertua rengo kuganigete kwa bei ikikuru ku supply lakini to ko encourage obasomi wobulemi oli demand driven kuna bono we very happy ekerumo nyagocha oteban omobisa nata gete nkore composting na kyo ngonya ile kuru kutimana yes demanded oyibuna to ko mwegeri fami composting yiri to ate abakora composting wetera se emios iga kubugata nande ko sustainable yani ekwegendere ekwera ne runyika supply nengia aso umuntu mo geni konyo tama itinga technology nero na bago adopt lakini demand igerengia mone ko ne roye tagete nande ga ko yegendere njena bondo chenga kwa chumura department ya agriculture na very well placed aso kinyobolemi ase complain okay ere buja kigima singe chondo chenga ebiro nike benda ta kominyoka kegima tange waziri libaga lyaye lyomwalia ne mono ase ogosanga 90 gochia ase amatukabosyo ameroberi kiye babekerete omulimi nabo igo nabo okurwa enkwana yao gochia ase amomenyi onyamira otogerete ase mambi yabono miamono sana ralia no mo sati kire goteba by the time devolution ya chete extension kwenye ya change from ilina goteba supply driven to demand driven sengenja abo bisabaro lekanite bagokea maitekali abo bisaba kagetalire kuri umuchitu ali koyoroka train and visit bagutara kero umuchi na endi nonya no goituntu agaitirwe ekero otatoretie chayo bia ndo what the extensionist pale nko goitonya mbako nyoleti kubegete umutino ole twali nkubeka comment ni etebo useke tongo mogongo kwale goitwa na ende goitunku ale ngororo ku mu chief na goikoire ngombe ya deep compulsory dipping ebinde ibono bigachibiga chenjia lero umuntu ago spray ngombe ya yeboye echa henoroche
bunego korua okay it may not be very good lakini rende anene ngoteba ngiga change so demand driven toko encourage abalimi baito bali ali esebali kirimo gukora mwacha mune common interest group egere mwarangirio mu bisore ni arrest uicha kubasomia na kubateberera rimwe namo kugendereria eke motugete gose musimegete muna bona nabatebia abo bisabu bakaro bakari kuru kwa agriprenywa bali barabe barama muna chi group nigo bara benefit mono kubwa bali baganyete buno yomo na ekende ndubwate exhibitions chigo cha periodically togo enda rotationally muna bona ndoko bwate yamuna batebi ekerenyo tarehe 7 abantu tokwenda to basomye getia alibo litukeli ligima ndo twale ende tarehe 21 ali kemera manga hat igon ngotwara tora masome kabira yo weta alia kwa ujumla lakini kenene ngelinga nchwamo kerikende mogo kora tiga obonche boli to kwata bagusi nikora tebya abantu na egi atoitire mono ngelio gotebya omuntu muna nayo kondageli nayo kondageli is a very bad philosophy ikiagera no self contained nkwirageli yole lakini do we exist koragera woka so egere tonyole mapato na ende to ni tonyole bese ya betiriri to chamo igole ndi tiga to chamo in every aspect and ntuni goto bekire on toes na his excellence the governor arole bona agriculture ya imukerere igoro ikiagera nero e backbone ye county yetu agro industrial park inkiego chigokora onya mapato ya agriculture tari gochiko imukerere igoro igo tubwatirane na inwe abaminto abategereria abalemi banyamira Alice Manoti na bobisa bonsi pibarasa agriculture igo barororo kwa ajili yenu na tumejitolea kumukereria ubulimi bwetu igoro na itakuwa raha yetu korora abantu baitu banyamira babwate ndagira semesa nebese asomo buko kina ki nali gochikobatigera mbia mona aswikira na access studio mambi ya bono na ende ntote banga korwa Ndizi TV ntobale neti na ende engaki yende tobe tokondera gusanga nabo ikobe ko muri mito bya nabo ko moseme na kumanya igoro yechinchira turabe togukina nya sengenjo ime yanyamira ime yense cyo ya Kenya bo igono enoro kongurwa gusintumetinga oboremi nabo egete kyomogongo kyobotene ku the backbone of our economy mwanju muri Ndizi TV niko twabere togusanga naba obisa kurwa access serikali ya kaunti ya Nyamira egechago kerietenerete oboremi obotugi na boigo oborubi bwechinsu asabe osangana intu amange mono kigima ni matinga ko konyora engana yamo erabe okwagacha okina kurwa sekanenge kemo ase oboremi bwa oritane ko job maangi no batawa tokone kinga tobe kubatanere ne kone kichibichechi na Mario Gebero wikira asenchira yobekira nunambi Gael nyancha mawikira chinga kichinde na abakaneri oreria obuya imya Ndizi TV nabwo obwansu bw'umugusi twara bituko bigia